Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toi ken asó everybody? Acá gorí onora fottí zon bála asó, alhamdulillah, añí gom así. Toi añára yar sobokor mazé page number 59 foijjonto, 59 nombor foijjonto fistá sailam. Yar bade de asé PDF ziba asé, ibar mazé asé, in dahá no zar. 60 nombor de, 61 nombor dahá no zar, 62 nombor dahá zar diya. Toi añí ere dahá no zar, dahá no zar de asé, añí kitabottu sóbi mari raikki, onorare mani ere zin kitab asé. Inottu sóbi, 60 nombor fistá de, 61 nombor fistá kitabottu sóbi mari raikki, onorare de asé intu dahér. Tóile ibá óilde 60 nombor fistá ya, in kitabottu sóbi mari raikki diya. Number 3 mazé hoódde make one sentence, bano uggúa sentence about each person, fottí uggúa manúic ólor sombonde, fottí uggúa manúic ólor babute uggúa sentence bano. As in one, two and three. Ek nombor, dui nombor, tin nombor dhikka gorí ore use to, to hoódde ibáre estemal goríba. Ere kitabot asé number 1, number 2, number 3, inde asé kitabot lai gorí diye. Yar bade to onora banaiba hoódde ya. E number 1, number 2, number 3 zengori banai diye, ar inore engori banaiba hoódde. Toi to ziba asé ibáre estemal gorí ore hoódde. Shosho is going to sit in the library. Shosho is going, Shosho zat asé, to sit, boibolla, in the library. Library hoódde kitabor duan asé de hínore hoódde. Toi Shosho zat asé de boibolla in the library hoódde library mazé. Toi hoódde íte kiyólla zat diyan moksod boyan gorá. He wants, ítáttu mone hoódde, to read, foribólla, a book, uggúa boi. Tóile e dunuware keéngorí ore banaiyé só. Shosho is going to sit in the library. Shosho zat asé library mazé boibolla, to read a book, uggúa boi foribólla. Tóile to ibáre estemal goijjé dekón niya. Iyan to read a book loi diya. He wants, iyan haçi félaiye. Iyan guor iyan guñça leikké juab mazé, ziba sentence join goijjé beteriya. Iyan to to leikké loiye, ikké ende asé haçi félaiye. Onora kiyal goijjó gom gorí no. Tomorrow, aiyédde hailla, U Tun Ong, U Tun Ong hoódde íte, and Daw Khin Mya, ar Daw Khin Mya hoódde íba, will go, zaibo, to Mumbai. Mumbin diyé de íba, Mumbin no, ibá óilde Mumbai ya. Mane íba Mumbai lekíba de. Tomorrow, aiyédde hailla, U Tun Ong, U Tun Ong hoódde íba, and Daw Khin Mya, Daw Khin Mya loiyóre, will go, zaibo, to Mumbai. Mumbai hoódde zaibo. Tará kiyólla zaibo de? They want to have a holiday. They want, taráttu mone hoódde, to have a holiday, uggúa cútkir din loibolla. Tóile iyanore boyan gorá. Tomorrow U Tun Ong and Daw Khin Mya. Aiyédde hailla U Tun Ong edde ar Daw Khin Mya will go to Mumbai. Mumbai mazé zaibo to have a holiday, uggúa cútkir din loibolla. Tóile iyan mazé they want on haçi félaiye, uor iyan guñça loiye lamattú to have a holiday dóra loiye de iyane iyan haçi félaiye. Te number 3 só, ar in gorí faribá hoódde. Daw Ei Nu, Daw Ei Nu is going to market. Daw Ei Nu hoódde íba zat asé bazaror mazé. Kiyólla zat de? She wants, íbattu mone hoódde, to buy some fish, kessú mas kinibólla. Tóile íbar keéngorí ore join goijjé só. Daw Ei Nu is going to market. Daw Ei Nu hoódde íba zat asé bazaror mazé, to buy some fish, kessú mas kinibólla. Tóile uor iyan guñça loiye lamattú to buy some fish. Iyan loi diya, ekul, she wants, iyan haçi félaiye. Number 3 tengori banaiba diya. Last week, goto haftar mazé, Tun Tun went, Tun Tun gil, to the post office, post office or mazé gil. He wanted, ítattu mone hoilde, to post a letter, ekkán céçi post goríbolla. Tóile tuáñra íbar keéngorí banaiba? E uor cúru guñça loiba ya. Last week, Tun Tun went to the post office, iyan loiba de to post a letter lekíba. Tun Tun de asé goto haftar mazé post office or mazé gil de ekkán céçi post goríbolla. Tóile he wanted haçi ore iyan guñça lekíba, bade to óite loi iyanor bade iyan lekí diba. Hotá buzí faijjó né? Shosho is going, Shosho zat asé, to buy some biscuits, kessú biskit kinibólla. Shosho zat asé kessú biskit kinibólla. He wants, ítattu mone hoilde, to give them, e biskit inore dibolla, to his dog, ítar kiyóre, kuñurore. Tóile íbar tuáñra keéngorí lekíba? E uor cúru iyan guñça loiba ya. Shosho is going to buy some biscuits. Shosho zat asé kessú biskit kinibólla. To give them to his dog, iyan lekíba. He wants some félai diyóre iyan lekíba. Toi íba óilde 60 nombor fistá, onorare yar bade 61 nombor fistá dahá zar. Toi íba óilde 61 nombor fistá. Toi beci asan. Uor tinnó gorí diyé de buzíle buzí félaiba. Daw Khin is pouring, Daw Khin is pouring, Daw Khin de asé furat asé, hot water, gorom faní. Daw Khin e pouring, Daw Khin hoódde íbaye furat asé, hot water, gorom faníre, into the teapot, teapot or mazé. Teapot mane ki hoilam, yar age tuáñra ki faila? Keteri. Keterir mazé gorom faní keéngori de asé bóle? fur górot asé, mane furat asé. She wants, ibattú mone hoil de, to make some tea, kessú saá banaibálla. Tóile tuáñra ibáre keéngorí banaiba? Dokin is pouring hot water in, yián gura loiba de, yián to make some tea, yián lekíba de ne. Idu long ói zargói, WhatsApp ot no foóñsibo. The workman, hammo manúiccúa, is bearing a ladder. Ekkán dase añár, sorry, the workman is bringing, hammo manúiccúaye bringing, anát asé, a ladder, ekkán háttol. He wants, ítarattú mone hoil de, to climb into the roof, salor mazé uçíbolla. Tóile yián gura loiba, to climb into the roof, yián lekíba yián baade. Síba join goríba ibá. Jojo went, Jojo gil, to the post office, post office or mazé, yesterday, goto háliya. Jojo went, Jojo gil, to the post office, post office or mazé, yesterday, goto háliya. She wanted, ítarattú mone hoil de, to buy some stamps, kessú stamp kiníbolla. Stamp óile no buzón né, giya tiya lekí de, dorhas morhas lekí de, ineriya. Tóile yián gura loiyóre, to buy some stamps, yián lekíba. Yesterday, goto háliya, Jojo went, Jojo gil, to the hospital, hospital or mazé. Kiyólla gil de? He wanted, ítarattú mone hoil de, to see, saibólla, his brother, ítar báiyoré. Tóile yián gura loiyóre, to see his brother, yián lekíba. AA goes to school. AA za school or mazé, early, sóore bore. Early mane ki? Sóore bore, every day, fottí din. AA goes to school, AA school ot za, early, sóore bore, every day, fottí din. She wants, íbattú mone hoil de, to play, kélaibólla, with her friends, íbar fuañijja ókkol loi. Tóile yián gura loiyóre, to play with her friends, yián lekíba. Last week, goto háftar mazé, Dotin went to a tailor. Dotin gil uggúa hólibar ére, tailor hoó de hóliba. She wanted, íbattú mone hoil de, to make a new blouse, uggúa notún blouse silaibólla. Tóile yián gura lekí uore yián to make yián tuli loiba. AA is going to the library. AA zat asé library r mazé. She wants, íbattú mone hoó, mane mone hoó de, to borrow a book, uggúa boi udár loibólla. Borrow mane udár lon. Tóile yián gura lekíyore, to borrow a book yián lekíba uore yiánor baade. Acá gorí de onora dúre buzí faijjó buli, añí video toratori gorí hoóbar de onora dur goi goi hoóa no fare séppa. Toi onora zodi honó ekkán no buzó tákile yó, incállah, buzíle bóle cesta goríba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.